Sweet December a dawn thei dingin mate eite Topan cidamnate hong pia in ah biakbuk siangtho hong zuansak ahih manin ah a masa in ah Topa tung lungdam i ko masa hi. Mi tampi tak mate ut mahmah hi mah ta se leh off day ngah lo maw, ahih kei leh dam lo in ah i lupmun tunga om ahi zongin ah, zato in ah om ahi zongin ah, mat le hen tawh kidimin om ahi zongin ah, lungleng khuangai in mate a pusuak nuam lo in ah a om cipcih khawng zong mi tampi tak om mate. Tua kawmkal panin ah i haksatna om lo hi lo in ah i haksatnate mah nusia in ah hong suak Jesu mate hong suah kha a dawn thei dingin ah Topan cidamnate hong pia, off day te zong hong ngahsak ci ding maw. In ah i hun manpha hong pia, mi tampi tak off day ngah in ah lamdung lamvai ah a vak mi tampi tak om mate. Tuate kawmkal mah panin ah Topan ama maipha hong zongsak ahih manin ah Topa tungah lungdam ko hang. Tu-in ah i vekin mate i kim i pamate nohset ngiat nin mate i December thupha nang tungah hong tung ngiat ta hen na kici vo leh. Amen. A nungta Pasian mate vantung panin ah eite hong gum dingin ah leitungah hong pai kha ahih manin ah i lungkham sinkhamna, i haksatna, a kha khempeuh Topan ah tuni a kipan a khum tawh hong laihsak ngiat ta hen. Pasian innkuan sungah damlohnate hi zongin mate, i natna satnate hi zongin ah, i leiba thangba, i lungkham sinkhamnate Topan a khum lungnopna tawh hong laihsak ngiat ta hen. Tua khit ciang i nasepna ah mate i senpi lohna ahi zongin ah, i pute tawh ahi zong, i seppih i lawm i gualte tawh ahi zongin ah, pawl sungah ahi zongin mate i nasepna ah i khasiatna, i haksatna, i thuakhakna, i sak i lungkhamnate khempeuh zong tuni a kipan Topan hong zangsak ngiat henla, vanzang ngiat in ah Topan hong nungtasak ngiat ta hen. Tuni a mate i kikupkhop dingin ah kong teel Lai Siangtho ahih leh den in ah deih kim i hong sim tawh kibangin maw, tua sung teng mah hi in ah ken kong teelna pen Mate a lian 1 a neu 21 pan 23na tua kikal khat vei hong sim lai ning maw. Mate a lian 1 a neu 21 pan 23. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a genna ah nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in i thulu dingin ah bang hong teel ka hiam cih leh Emmanuel Pasian ci-in mate, eite tawh hong omkhawm den Pasian ci-in ah tuni-in ah hong teel ing in ah, tuni takin ah i dawn mate, i dawn eite tawh hong omkhawm pen Pasian hi. December kha pen kum khat in ah kha 12 om in ah, hih kha 12 lak panin ah December kha pen a tuam vilvel in mate, a kha dangte tawh zong kibang lo mate, zong kilawp pha deuh. Kilawp pha deuh, bang hangin kilawp pha deuh hiam cih leh Topa Jesu eite hong gumkhia dingin mate, vantung panin ah hong pai kha, mihing bangin hong pian kha ahih manin ah, na khempeuh zong kilamdang, a dangte kha tawh zong kibang loin mate, December kha limlimin pen na khempeuh kilamdang hi. I neu lai khawng hi leh bang i lawp pha deuhna bang hiam cih leh puanthak kinei mate. Inn lamah pen en puanthak pen nei zo ngiat lo a hiang, i nu i pa'n pen December kha ciang puanthak hong leisak ding a cih bekbek, tua bekbek pen lawp cih taka kilawp in ah December kha a tun ding pen kilawp mahmah hi. A hiang tu hun ciang pen Pasian in thupha hong pia di, hong pia in mate, i deih nono zong kilei zo in mate, tua zah a pen i lawp luat nading zah a zong hong om nawn lo suak mai maw. In ah i neu lai pen puanthak kideih maw, puanthak kingah, tua khit ciang i gan khawng kigo in mate, an khawng kine khawm ngeingai ahih ciang en gan khawng i gawh cianga pen sa pen i kham taka tua ciang beka kine kha ahih ciang mate, kilawp pha deuh cih zong gen nuam ing. In ah hih tengah kha 12, kum khat in kha 12 om lakah December kha pen bang hangin ah tuam pha deuh hiam cih leh, inn lam khawng bang hi leh mate, phuitong khawng pak ahi ve, ko khamtung lam a te bangin mate, phuitong khawng pak in ah, phuitong pen November kha cih dan khawng pan a amah pak e. Hih December kha sungah pen pak pha deuh. Ahih ciangah hih a piu ci cih dante khawng bang gual lel pha deuh e. Phuitong pak le phuitong pak den kei cin kiphin pong mawk e maw, ciamnuihna a kum sima phuitong pak hi den kei cin ah tu i a min khawng uh i gual i gen pong mawk in ah a ciamnuih hatte khawngin tua in bel phuitong a pak sim a heh suak den i maitai ngei lo cih dan khawng a e maw. Tua dan khawng a zong khat le khat pen kiciamnuih thei e. In ah phuitong khawng pak tawh khit ciang i bawngbuk pak i cih mate, hih i pakte, hih a san ahi siuhseuhte mate, tuate khawng zong December kha khawng ciangah om pha deuh maw. Tua khit ciang i inn lam hi le pen khuadam mahmah mate, khuadam in ah i ci khawng li e, no bang a tua ci ngei tam thei lo. Kei bang ka neu lai ka ci khawng li in ah ka tan khawng mate, i phei khawng li en lah tuhun dana lahsi cih dan khawng mate, nuh ding la nei lo ih ciangah i nungak cil lai bang i tan khawng gial zihziah ih ciah i maizum lua e maw, nikbawk tom khawng i ten bang ciangah ei bang i maizum lua cih dan tawh khit ciang kei bang ka mangngilh theih vet loh pen leivui khung iat ahih ciangah e, i ka nute nah i innza e maw, innza pen ong zutsak e, innza pen zut in ah tua pen ei suna kimawl ziahziah ih ciangah a leivui teng pen i khe tungah bal e, bal in nitak ciangah tuisa tawh suang tawh nawt kha ziahziah maw, tua pen san zihziah natna dongah hih cih dan in ah December kha pen a kha dangte tawh kibang loin maw, tuam pha deuh. Tua ciang hih tengah pen i biakinn mahmah zong mate December kha pen hiah a tuamtuam kizem. Tua khit ciang kongtaih khawng, i hih khawngah mun thupi khawng pai leng pen i kizem zihziah in ah la khawng kihong in ah lungdam bawl la cih khawng kihong in ah tu lam ciang pen ong daudau hi kei le mate, nidang khawng hi leh November kha khawng bang pana lungdam bawl la khawng mate, sumbuk saipite khawng in ah hong in ah tua dana a hon ciangah pen i lung khawng zong leng mate, i lung khawng zong leng in ah bang hiam aw khat kiphawk pong e maw. I lung leng in tua khit ciang inn lam khawng pen December kha pen nop kisa mahmah. No bang na tua ci uh tam thei lo, kei bang nop ka sak pha deuhna pen bang hiam cih leh lungdam bawl singpua ci e maw. Ko leng tawh maw, leng tawh i lungdam bawl singpua a pai in tua pen i ciah ciangah a leng tungah sing tungah i tuana i otsuk ngeingai teng pen nuam a sa hi lel di e maw. Tua dan khawng hi in ah lungdam bawl pen nuam mahmah en hih dana pen December kha pen a kha dang tawh kibang lo in ah i ong tuam pha deuh in ah tat dan hek dan ahi zongin maw December kha pen ong tuam pha deuh hi. Tua pen bang hanga ong tuam hiam i cih ciangin ah Topa Jesu pen mate eite mawhna panin ah ong tankhia a leitungah ong suah kha ahih manin ah a dang tawh zong kibang lo in ah i a kha limlim in zong tuam in ah gamdang khawng hi le bang vuk khawng kia cih khawng mate, tua khit ciang singteh khawng pulh a i zong a a teh a om sunsun pen a kha late san a tuamtuam nidang a a kha la om ngei lo in ah December kha ciangin ah a kha la tuamtuam cih dan in ah om in ah a kilamdanna pen tampi tak om hi. Khatna ah tukum December kha mate ei mimal kim ahi zongin ah i pawlpi in ah bangci bangin dawn i hiam cih pen i kikupsuk dingin ah deih ing. I pongmana i dawn ngei bangin mate hih dana tun kikhawm ziau, Lai Siangtho sim ziau cih danin ah a dawn i hiam? Ahih kei leh ei i mawhna ngiat panin mate ong tankhia ahih lam a tel mah a mate a dawn i hiam cih pen i kisittelh ding pen thupi mahmah. Naupangte na i sauvei ong gen lo ding maw, den ciang zong la tampi tak om lai hih manin maw, themvei bek ong gen ding hing cih zong gen nuam hing. In ah mipilten pen Topa Jesu pen bang tawh bia hiam cih leh amau saleri paknamtui ahi zongin ah van manpha a tam man pipi tawh amau bia in ah a hiang eite in ah pen bang tawh bia ding i hiam cih leh i lungsim ei i neih penpen mate i lungsim tawh Topa Jesu pen i biak theih ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni takin mate Pasian pen eite tawh ong omkhawm in ah eite i mawhna panin ah ong tankhia dingah ong suak ahih manin ah hih i Lai Siangtho simna ah mate i nungak khat gai in tapa khat nei dingah a min dingin i Jesu kiphuak ding hi ci mate Emmanuel ci-in maw. A gen mah bangin ah hih tengah nuten pen nau khawng a neih ciangin pen min pen kiphuak hamtang mate ei unaute zong a suak nai lo na leng zong mate tuhun ciang hih lam khawngah pen numei pasal cih ki-enkhol thei in ah pasal ahih leh zong zong a min ding kiphuak khol, numei ahih leh zong a min ding kiphuak khol. Inn lamah zong numei ahih khak leh tua phuak ding, pasal ahih leh tua phuak ding cih mah bangin ah, hih tengah zong mate, i Topa Jesu pen a suah nai loh hang mate, a min ding pen vantung mite in gen khol in ah, a min pen Emmanuel Pasian mate, eite tawh hong omkhawm Pasian ci-in ah a min hong kiphuak khol hi. Johan a lian 3 a neu 16na ah mate bang ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ah, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin ah, a hin tawntung theih nadingin ah, a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi ci maw. Hih Lai Siangtho munah leitung mite a cihna munah ei min kilawh leng maw, tampi tak i telna pen hong kilamdang hi. Kei bang ka min pen Cin Sian Nem ahih ciangin maw, leitung mite munah hih Lai Siangtho pen i theihtheihsa ahih ciangin maw, khatvei sim ni maw. I Pasian in ci-in ah leitung mite a cihna munah ei min tektek lo ding maw. Khat, nih, thum. Pasian in Cin Sian Nem hong it mahmah ahih manin, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi ci. Mate, Pasian in leitung mite kei hong it mahmah ahih manin mate, a Tapa neihsun ah hong pia hi. Van tokhom nusia in mate, ei a dingin ah hong pia hi. Van tokhom a nopna mun nusia in ah, leitungah haksatna hong thuak bek tham loin, hong suah limlim in zong mate, i inn hoih lo hoih sungah hong suak loin ah, i mi i ut loh penpenna bawng an nekna kuang sungah maw, kiniamkhiat takin ah, ei leitung mite i hong itna hangin maw, amah pen i a ngiam penpen munah hong suak hi cih zong a gen nuam hi hang. Mosi i nuntakna themcik en leng, ama i suah hun laitakin ah Israel mite pen khanglo mahmah uh ahih manin maw, Egypt mite in pen, hih Israel mite pen hih zah a hong khang le uh, ni khat ni ciang ei Egypt mite pen i hong uk gai ding ahih manin ci-in ah, kumpipa in ah i siamahte gei-ah bang ci hiam cih leh, zato siamahte gei-ah, naudomte gei-ah maw, hih Israel mite pen amau a suah uh ciang pasal ahih leh na that pahpah un ci, numei ahih leh bek nungtasak un ci. Tua laitaka pen hih Mosi pen hong suak ahi ve. Hong suakin a hiang hih naudomte in pen amau a nungta Pasian zahtak maw, zahtak ahih manin ah pasal ahih hang amau that ngam lo e, that ngam loin nungtasak. Kumpipa in ah a theih ciangin, bang hangin that un ci, hong ci napi ingin bang hang that lo na hi uh hiam a cih ciangin, naudomte in bang ci hiam cih leh, hih Israel mite pen Pasian in thupha pia in ah, amau pen i ko hong sam napi in, nau suak dinga hong sam napi in, ka tun ma ta vua amau na suak khin pahpah ahih cianga maw, ko that man lo hi ung ci-in ah kumpipa khem hi. Tua panin ah hih Mosi pen, amah pen i a kem mate, kumpipa tanu, a nu in zong a sih ding dah ahih manin ah, ama mittangah a tapa a sih ding pen it lua ahih manin ah, ama muh lohna a si zaw phial leh ci-in mate, a tapa hong selna panin ah kumpipa tanu in ah ta dinga pen aman hong la hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, eite pen mate, i Topa Jesu leitungah hong pai lo hi leh, hih Mosi a kithah laitaka mate, a si ding mah bangin ah ei mimal kim khat ciat zong a nungta lo ding a si dingte hi hang. Tua ahih manin ah Mosi in nuntakna a ngah mah bangin mate, eite zong Topa Jesu in ah i nuntaknate hong gumkhia, a si ding kim lai hong gumkhia hi. Ezekiel a lian 33 a neu 11na maw, mi khat a sih teh kei a lungdam hong sa na hi uh hiam ci-in ah Lai Siangtho sungah na om hi. Tua ahih manin ah vantung panin mate Topa Jesu in i sih ding, i sih dinga i om ding pen a deih loh manin ah, i nuntak ding, i kha a nuntak ding a deih manin ah, Mary gil kawmin maw, amah, a tapa Topa Jesu pen mi bangin ah hong piangin ah, mi bangin ah hong suak hi. Lai Siangtho sungah i theihtheihsa ahi, hih numei nupi nihte i nuntakna khat hong gen nuam ing. Hih amau pen a ta uh a neu lai mate, a ta uh neu lai in ah, khat in ah a ta delh phah kha mate, khat in a ta delh phah kha in ah si, khat i ta pen nungta. A hiang kei ta hi ci tuak in ah kituh uh maw. A kituh uh ciangin ah a khen ding om lo, amau zong kumpipa inn ah hong tung ta. Kumpipa Solomon kumpipa inn ah hong tun ciangah, kumpipa mai a tun ciangah, kei ta hi, kei ta hi kici tuak maw. A kici tuak uh ciangin ah kumpipa in bang ci hiam cih leh, a nasemte gei-ah maw, Tua leh tun namsau khat va la un ci-a sawl. Namsau khat lasak in ah, tua a nau a hing pen a mai-ah sabuai tungah lumsak. Sabuai tungah lumsak in ah, tua a lupsak ciangin ah kumpipa'n a nasemte gei-ah, hih nau pen phal nih suah unla, a lu lam khat in tang henla, a taw lam khat in tang hen a cih ciangin ah, a ta taktak ahi a nu pen in bang ci hiam cih leh, Topa aw, i hong phalkhamsak ken, hih nau pen hih amah mate nupinu pia zaw in, hih nau pen sisak kei in a cih ciangin ah, kumpipa'n ah ta nei taktak pen amah hi ei ci-in ah, tua ta nei taktak pen in ah, a nu in ah ta nei taktak pen hong, tua a nau pen hong ngah hi ci maw. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, i sungah i tatkhiat, i sungah hong piang i ta pen a sih ding zong kiphal lo, ki-it mahmah mate. In ah hih pen ama ta ahih manin ah aman itna nei. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong mate, ei mihingte pen i mawhna panin ah hong tankhia ahih manin mate, bangzah takin ah i om mawkmawk loin mate, aman pen hong it in ah, i hong gum ngiat, hong tankhia ngiat hi cih zong hong gen nuam ing. Johan a lian 10 a neu 10na ah, i gutate pen mate, i a susia ding bek a hong pai ci mate. Kei ka hih leh maw, a mangthangte i a kaikhawm dingin ah hong pai ka hi hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. Tua ahih manin ah tuu a cingte bekin zong mate, a tute tel le, a tute tel in ah a tute it. Tua ahih manin ah nute ngiat in zong pen mate, i sunga piang tate pen ki-it mahmah. Bangzah takin sia in a mel a hoih kei phial zongin, a poi phial zongin, tua khit ciang thu a mang kei phial zongin ah, i sunga i piang ta ahih ciangah ki-it mahmah. A lawm a gualte lakah a om ciang zong i tate pen i ki-en pha deuh mate, thu a mang tam ahih kei leh a bang a ci tam, a tua ci kha tam ahi zongin, tua khit ciang a kap bang om leh khan sung, hih Sunday school khan a omte bang a kap om dingin ah hih teng pan bang mate, ei, kei ta hi ei ci-a kithei e, a kapte bang mate, a aw tawh kithei. Tua pen bang hanga kithei hiam cih leh, i sung pana i sisan tawh a suakkhia mate, i sisan tawh i neih, i nuntakna i pia a mate, i neihkhiat i tanu, i tapa ahih manin ah, i tate pen koikoi ah om ta leh ki-it in ah, a tatnate zong ki-en in, i bangzah takin sia ta leh mate, amau siatna pen kimu lo in ah kimaisak hi. Tua ahih manin ah nu sunga piang tate, nute in a it mahmah mah bangin a sisan tawh hong tatkhiat, a tate a it mahmah mah bangin ah, eite zong i mawhna khempeuh Topa Jesu in ah Kalvari mual tungah mate, a sisan tawh hong tankha bek tham lo in ah, hih hong tankha dingin ah i mawhna khempeuh a pua dingin ah, mihing bangin mate, leitungah gimnate tuakin ah hong paisuk ahih manin ah, hihte zong i phawk ding pen deih ing. Tua khit ciang a nihna ah, Jesu pen maw, Honpa in a sang takpi mah i hiam cih zong i kisittel ding pen deih ing. Israel mite pen mate, Egypt gam panin ah amau a paikhiat ding uh ciangin ah, i bang kimu thei hiam cih leh, Paisan pawi ci-in mate, tuuno si pen a kong biangah kitatsak ahi ve. Kitatsak in ah hih tengah pen Paikhiatna a lian 12, 13na pan na ah mate kimu thei ding. Hih tengah sisan a kitatna munte pen vantung mite in taisan maw. Vantung mite in taisan in ah sisan a kitat lohna innte ahih leh pen a ta u penpente uh pen kithat hi. Hih ci ngaihsut leng pen amau hih Egypt mite pen, Egypt mite in hih Israel mite pen paikhasak ding ci-in ah gimna nam tampi tak, hih uiphuk gimna ahi zongin ah a tuamtuam tawh i hi zel mah ta se leh, i paikhasak ding ci leh a hun cianga phal lo, phal tuan lo mate, kumpipan phal tuan lo, a tawpna cianga hih tacil sihna panin ah, hih sisan tatna panin pen maw, amau paikhiatna pen hong ngah pan ding uh hi. Hih tengah pen i ta a u penpen si ding cih ngaihsun leng mate, tun nu le pate in ah i tate ngaihsun ciat leng, numei ahi zongin ah, pasal ahi zongin ah, a u penpen hong kithahsak ding cih, a si ding cih danin ngaihsun leng, bangzah taka na kisa ding mate, bangzah taka kithuak zo lo ding. Hih tengah pen hih Israel mite in ah, ko Israel mi hi lel ung ci-in ah, a bangtung vuah sisan tak kei leh amau suakta tuan lo ding mate, vantung mite in a inn sungah lut veve ding. Ahi hang a bangtungah sisan a tak uh ciangin ah, amau inn ah kilut lo in ah, sisan a tak lohna munah lut hi. Tua ahih manin tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, sisan tawh mate, i kisawp ding mah mate thupi sa ing. Tua ahih manin ah Israel mi i hihna hangin ah eite pen a suakta dingte hi tuan lo hang a maw. I mawhnate, eite mawhna hangin ah Jesu in ah sihna hong thuak hi, ahi zongin ah kei i mawhna tangin mate van panin ah mawh nei lopi hong tankhia dingin ah hong suak hi ci-in ah upna tak tawh i san leh eite zong a suakta ding bek hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i kikhopkhop sawm ah khat pongman i piaknate, ahi zongin ah biakinn ah i worship khawng i makaihnate, pongman i kikhopnate, ahi zongin ah la khawng i sakzelnate, hihte in ah vangam hong tun ding hi lo maw. In ah pawlkhat ten gamtat hoihna in ah kei pongman kikhawm ing, guih theih kham theih zang keng, bangmah hih keng, kei siangtho ing, kei vangam tung ning ci-a a kingaihsun zong om maw. In ah ahi hang, hihte in mate ei pen vangam hong tun ding hi lo a, ei mimal kim khat ciat in mate Gumpa le Honpa in i san nak leh bek maw vangam a tung ding ahih manin ah tuni in ah a tomin maw tua teng a kigen nuam hi hang in ah eite i mawhna panin mate eite hong gumkhia dingin ah hong tankhia dingin ah hong suak Topa Jesu a dawn mimal kim khat ciat a ngeina bangin ah a dawn hi loin mate tuni in ah a thakin ngaihsun ngiat in ah inn i tun ciang zong mate a thakin ngaihsun ngiat in a beisa hun a pongman ah a dawn dan hi lo zaw in mate tuni a kipan aw kei hang taktak a mate i bangmah mawh nei lo kim lai mate kei hang taktak a i gimna hong thuak kai ve maw, kei Topa Jesu hangin ah nuntakna a ngah kai ve maw ci-in ah mimal kim khat ciat in ah a thakin ah i phawk ding deih ing ci-in ah tuni in ah tua teng a tomin a kigen hi ni in ah a hoih sunsun a om leh Topa minthanna hi ngiat ta hen.